Wel, yr economi ydy'r peth mawr, dwi'n meddwl, a mae bobl yn deud economi, ond be dwi'n meddwl wrth ddeud hynny ydy jobs, swyddi. Dwi'n meddwl, mae angen gwneud mwy ddatblygu swyddi yng Nghymru, ac wrth gwrs, yn yr hinsaw sydd ohoni, mae angen gwneud gymaint fedrwn ni amddiffyn swyddi, achos yn anffodus mae yna doriadau yn dod, fel dyn ni'n gwybod, a mae hynny yn mynd I effeithio, nid jyst y bobl ifanc, ond bobl o bob oed. Felly dwi'n meddwl mae un o'r challenges mwyaf sy'n gwynebu Cymru ar hyn o bryd, ydy'r economi, ond drwy ddeud hynny, swyddi I bobl Cymru. Wel, un o bolisiau pwysica Plaid Cymru o'n safbwynt I, ydy bod ni ddim yn cael y mantis mwyaf allan o'r holl adnoddau naturiol sydd ganddo ni'n Nghymru. Dwi'n credu bod yna le mawr I ddatblygu ynni adnewyddol, ynni gwynt yn elfen hydro, mae'n ddigon o ddŵr yng Nghymru, mae'n glawio digon aml. Mae'r llanw ar yr arfordir hefyd, mae yna lot o egni fan y dylen ni fod yn harneisio. Yn anffodus, dydyn ni ddim, a dwi'n meddwl bod yn rhaid I ni edrych ar sut da ni'n defnyddio'r adnoddau naturiol yna I ddatblygu be maen nhw'n galw'r economi werdd mewn ffordd a creu swyddi yn y sectorau newydd yna. Da ni angen ynni, da ni angen egni. Dwi ddim eisiau gweld bod ni'n dibynnu ar ynni niwclear. Mae well gynnau ynni glân, ynni adnewyddol. Mae ganddo ni'r adnoddau naturiol yng Nghymru a mae rhaid I ni ddefnyddio nhw. Ond defnyddio nhw mewn ffordd wrth gwrs sydd yn sicrhau bod pobl Cymru yn cael bydd o hynny.